Tiba lebih ni di rumah tengok belanja. Orang tak pernah masak. Tengok pun boleh. Berdaun namanya. Tanya macam mak apa nama kau mak? Lobak nama dia. Kena bawa apa mak? Tumi. Ni tumi apa? Penyekau je lah. Dia tunjuk je kau suruh masak sedih lah. Mulai masak lah bu. Pertama dia lobak hati kubak dia. Kelokan dia buangnya dia. Kelokan dia buang. Habis buang ke tanah dia pak. Apa ni sudah buang sodor dia. Abang cacat piti. Naji ada isi boleh je dia. Macam isi lobak. Andek ikut tenang orang di dunia macam isi lobak bu. Leputio tanah dibuang oleh sodor bu. Dah ada isi boleh je dia abang cacat piti ni. Bang bongak. Kecana bang bongak ni jangan diu. Ya. Bukan nak kadu oleh kau nak berdaun ke lopek bugis sikit. Kau tu tengok onde tempe cakok. Ke setengah atas. Kau tu buka cik onde batanawan. Ribuangnya deh. Buka cik batanawan yo habis setengah atas bawa buang sodor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang kami hormati Bapak Pengurus Masjid Al-Ikhlas Pulau Jambu, yang kami hormati Bapak Imam kita, Khatib dan Bilal, tokoh masyarakat, alim ulama, nenek mama, cerdik pandai, tokoh pemuda, tokoh pemudi, seluruhnya jemaah Masjid Al-Ikhlas yang kami muliakan. Bersyukur kita kepada Allah, dengan izin Allah malam kini kita dapat datang ke masjid dalam rangka menambah amal ibadah kita kepada Allah. Mudah-mudahan kedatangan kita ini mendapat curahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Selawat serta salam kita kirimkan pula kepada junjungan alam Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah berjasa besar membangunkan kita, membawa kepada kita satu agama yang diakui dan diredai oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu agama Islam. Bapak Ibu yang kemuliakan, malam ini tadi di protokol menyampaikan kaji kita khusus masalah Isra dan Mi'raj. Saya mohon maaf dari pagi tadi subuh lagi ceramah Isra Mi'raj sampai pagi tadi sampai sore tadi. Sore tadi di Desa Parit Baru, tu jauh dulu lah. Sampai di rumah lah jam 5.30. Agak ibu alam mandiri kan, mandiri dulu jauh, terlambat seketik. Saya mohon maaf. Jadi sebenarnya sore dah hampir habis. Tapi dengan izin Allah menengok apa-apa ibu-ibu yang banyak ini datang semangat ambil walia, padahal laloyo dan bu. Ya. Untuk itu baiklah malam hari ini kita akan sampaikan buntung kita bu jadi orang-orang yang beriman. Apa untung? Datang bulan Ramadan. Terbayang dek kita nuzulul Quran. Datang bulan Syawal, terbayang oleh kita Idul Fitri. Datang bulan Muharram, terbayang oleh kita sejarah peristiwa hijrahnya Rasulullah di kota Mekah ke Madinah. Datang bulan Rabiul Awal, terbayang oleh kita sejarah Maulid Nabi. Datang bulan Rajab, terbayang oleh kita sejarah Isra dan Mi'raj, junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah mulai sejarah Isra dan Mi'raj satu surat yang dibaca oleh qari kita tadi. Kagum ini bu, suara cantik, ya Allah. Kebesaran Allah berikan kepadanya. Bontuang napi anak macam itu bu. Lah selasa yang mak ke surga kali.
Allahu Akbar. Dingin nak ngaji dia. Togak belum mandi ya Allah. Anak anak macam itu. Ibu hati awak ibu ya. Tapi Cina awak anak macam itu. Baik Bapak, sejarah Isra dan Mi'raj Allah mulai dalam satu ayat di surat Bani Israil atau surat Al-Isra. Tadi anak kita menyampaikan langsung Mi'rajnya surat An-Najmi. Kita sampaikan pertama adalah awal pertama menceritakan dalam surat Bani Israil. Subhanallazi asra bi 'abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Kalau dalam ilmu balaghah, kami belajar dulu di pesantren, subhana itu namanya kalimat ijaz. Tak nama orang ada bu. Ya dulu ke ijaz. Kau dah itu kan? Ya sangkol lah. Kalimat ijaz. Apa artinya? Redaksinya pendek, isinya dalam. Isinya luas. Apa isinya? Banyak sejarah Allah ceritakan dalam Al-Quran tidak dimulai dengan subhana. Allah menceritakan Nabi Adam yang tidak punya ayah, tidak punya ibu. Ayah tidak ada, amak tidak ada. Diciptakan dari bermacam-macam tanah. Dicampur ke macam-macam tanah ibu menjadi manusia. Jadi awak kau dulu awal pertama dari tanah. Kebetulan dia banyak tanah hitam. Itu ciri cenderiko. Pindahnya asalnya salah bancau kamu agak. Ya. Ada lagi sejarah Nabi Isa, ibunya Siti Maryam. Ayah ndak ada, amak ada, anak ada. Aneh sudah awak bu, amak ada, anak ada ya. Ayah ada. Kan aneh. Kini ada orang nak Cina Siti Maryam. Amak ada, anak ada. Laki dah ada. Tentu heran awak kamu ya. Tapi Allah Nabi Isa itu mukjizat yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Isa, tidak punya ayah, Allah bisa menjadikan anak. Sejarah Nabi Saleh, sejarah Nabi Hud, umatnya dihancurkan oleh Allah dengan gempa bumi, dengan gompo di bawah. Lah hancur negara tiba angin topan. Angin topan itu bukan 5 menit, selama 8 hari 7 malam. Dak kija dapat angin topan 8 hari 7 malam. Selesai dak umah je dan diangkir tanah ke topan kata. Ya, itu akibat umatnya yang tidak mau menyembah Allah Subhanahu wa taala dan membunuh unta Nabi Saleh. Dan akhirnya diazab oleh Allah dengan gempa bumi. Minum lebu ya. Konda tambah pendek dan dek. Bapak muka kan. Kuku dah ada. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ceritakan sejarah Fir'aun dalam Al-Quran. Manusia mengakui Tuhan. Aneh deh Pak, manusia mengakui Tuhan. Kan aneh dong. Tidak dimulai oleh Allah dengan subhana. Sejarah Isra dan Mi'raj, Allah mulai sejarah itu dengan subhana. Tanda apa tu? Allah membersihkan dirinya. Maha suci Allah dari kekurangan. Maha suci Allah dari kelemahan. Maha suci Allah dari tidak kemampuan untuk mengisrakan dan mi'rajkan Nabi. Kalau bahasa awam, tak perlu bantuan dah. Amo bisa berbuat sesuatu. Mengisrakan dan mi'rajkan Nabi itu mudah bagi Allah. Disucikan dirinya dah lebu. Satu ya. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Sudah subhana asra leh. Asra itu fi'il madhi. Asra yasri isra'an. Isra. Memperjalankan. Allah memperjalankan, Nabi dijalankan. Kalau bahasa orang sekolah,
Nabi pasif, Allah aktif. Nabi anak aja bu, inyo diperjalankan, Allah yang memperjalankan. Kalau Allah memperjalankan, tidak ada yang heran bu. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, nanya langit 1 sampai ke 7, sampai Rabbul Adar, sampai ke Sidratul Muntaha, sampai ke Aras, di bawah Aras menerima perintah salat, nengok surga, nengok neraka, pulang subuh balik. Itu dah heran kita Pak, kalau Allah memperjalankan. Ya. Ketiga, Subhanallazi asra bi'abdi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Kenapa Allah memanggil Nabi abdihi, hamba? Apa tak langsung Pak? Dia konang lang kau tu di pesantren dulu dan tonyon kayak kebuya dia ustaznya dan apa dah diberi Allah langsung. Subhanallazi asra bi Muhammad. Apa tak langsung? Yang mi'raj Nabi Muhammadnya. Tak sampai dia Allah Muhammad tapi abdihi. Kenapa? Ustaznya dan jawab dia ustaz bongbut pada wati dia. Apa jawab dia? Wang pendek tanya tinggi. Azab dan jadi. Dari jawab dia bunyi tu je. Awak pendek tanya tinggi je. Anak dulu kan pernah aku apa? Naku je lah. Kalau kini guru kini tanya ni. Bersuruh tanya. Kau topik kali kau macam kamu habis dan dusan. Jangan bertanya je tak jawab dah. Ya. Itu bu. Ternyata senen buyara nyuwanawa agar belajar. Jadi guru sodo. Cuba kalian inisiatif sendiri. Ternyata dapat jawabannya Pak dalam kitab Dardil. Ada Dardir nama kitab Isra Mi'raj itu. Nabi dipanggil oleh Allah dengan hamba. Kita bau dinamo hamba bila ada 2 unsur. 1, ada tubuh, ada nyawa. Hilang cik bertukar nama awak bu. Ada tubuh, nyawa tak ada. Apa nama bu? Mayat. Lala. Kata nyanyi. Ya. Ada tubuh, nyawa tak ada. Apa nama cakap? Mayat. Dah. Kalau ada nyawa, tubuh tak ada. Apa nama? Kuntilanak. Kan Jawanya kuntilanak. Apa arti dia Pak? Allah menyambut Nabi dengan abdihi karena lengkap beliau Isra dan Mi'raj, langsung tubuhnya, langsung nyawanya. Karena ada mengecek Nabi itu mimpi. Kalau mimpi tak kena aneh dah bu. Biasa dong kau ada mimpi. Dah pernah tanya ke mana lu kata inya mengandung den. Mak ada mak mimpi den. Mimpi selama dia mengandung den. Lang sekali menakutkan. Apa tiba mak? Bawa gadang. Nyi. Untung dia tak mirip bawa. Ya. Ibu-ibu mimpi biasa Pak. Jadi kalau ada lapas abadihi itu lengkap nyawanya, lengkap tubuhnya. Berarti Nabi berangkat Isra Mi'raj langsung tubuhnya, langsung nyawanya, bukan mimpi. 2. Apa dia Allah manggil Nabi hamba? Karena Nabi itu memang hamba Allah. Awak hamba Allah juga, tapi kata siapa? Kata awak bu. Kalau Nabi bukan kata dia, kata Allah. Kalau kata Allah mahal harganya. Kalau kata kita murah harganya bu. Banyak orang saya hamba Allah, sedekah 1000 rupiah. Hamba Allah 1000 rupiah tu loh. Sudah itunya dia boleh. Kadang-kadang kita jadi hamba kabun. Gara-gara dia nengok kabun, lalai solat tu hamba kabun dia. Ada hamba dunia, ada hamba harta, ada pangkat, ada hamba jabatan, macam-macam. Hamba Allah tidak lama tahan. Ya, kau tu ngaji tahan. Kalau dia ngaji habis. Banyak bertukurnya di hamba selain dari Allah. Jadi kita selagi sekali kita mengatakan hamba Allah, selama-lamanya kita harus menjadi hamba Allah sampai detik terakhir meninggalkan dunia yang fana ini, kita menjadi hamba Allah. Kalau Nabi Muhammad, ya Allah, tidak tanggung-tanggung lah Pak. Dipanggil oleh Allah hamba karena lulus dari bermacam-macam ujian. Ujian kan boleh Nabi dia bu. Semakin tinggi awak semakin boleh. Dan untung tak tinggi bawah orang bu. Ini tak boleh ujian. Bukan sederhananya. Terlalu tinggi, indah. Terlalu pendek, indah. Sedang-sedang saja. Kan ini tak boleh ujian dah Pak.
sedang ajarnya kan. Jadi ternyata Pak Nabi Muhammad tu boleh ujian, ya Allah. Beliau sebelum berangkat Isra dan Mi'raj itu Bu, ditinggalkan oleh dua kekasih yang paling beliau cintai. Pertama bapaknya Abu Talib. Kalau bahasa Arab pamannya nama. Ya, pamannya Abu Talib. Abu Talib itu pemimpin Quraisy yang ditakuti oleh orang kafir Quraisy. Inyo dia melindung pada zahirnya Nabi Muhammad agar jangan ganggu di orang kafir. Kini meninggal Abu Talib. Leluasa orang kafir Quraisy Bu mengejek Nabi, mengatakan Nabi gila, ya, mengatakan Nabi sinting, orang yang kurang akal, macam-macam lah tuduhan lah meninggal Abu Talib. 3 bulan ya Ibu meninggal pula istri beliau yang beliau cintai. Terbayang oleh Nabi tidak akan tergantikan Siti Khadijah itu Bu, walaupun inyo latu. Ya kalau orang kini mulai nenek lampir Bu, tapi tidak pernah lupa daerah. Pernah inyolah meninggal Siti Khadijah Nabi Muhammad dinikahkan dengan anak Abu Bakar Siddiq, Siti Aisyah. Satu kali Bu di Madinah makan sarapan pagi, dicari Nabi 3 piong. Bertanya Aisyah, bang apa 3 piong bang? Awak makan berduanya bang. Apanya Nabi? 1 untuk Aisyah, 1 untuk abang, dan 3 untuk Siti Khadijah. Tekanam jadi abang nenek lampirnya. Dah tekan tindak dan muda buahnya. Agak muda boleh tahu Nabi seumur dengan Siti Aisyah. Dah tekan tindak bang, kuacak dah bang. Dah itu dah wahai Aisyah. Di saat dia yang dulu dikatakan oleh orang gila, Khadijah lah yang mengatakan bang, sabar mau bang, abang tak gila dah bang, abang normalnya bang, biarlah orang ngeceng gila bang, asal dayanya jangan mengatakan abang gila. Deh sayang bini le Bu, kini bini kan ini terbalik, gila abang kau, itu gila, ni satu lah bininya buat gila, bukan bantu kan, kau satu lah yang buat gila lagi, bantah jadi, cuba tengoknya Khadijah, inyo menolong Bu. Biarlah orang ngeceng gila bang, abang orang bagus, abang orang baik bang, abang kekasih Allah bang. Tak bayang Nabi Bu di saat Khadijah meninggal dunia, pulang dari Gua Hira Pak. Itu subuh. Kalau masa subuh le, ketok pintu, menangis salam menggegek. Di sana Khadijah dah lolok, dibuka pintu nampak Nabi menggegek. Zamiluni, tolong selimuti dia ya. Diselimuti dia Khadijah. Jasa Khadijah sangat luar biasa. Di saat dia yang sedang ketakutan, Khadijah menghibur dia. Ambulah sampai ke Gua Hira, dapat tahu Pak? Alhamdulillah, dia membawa jemaah sebulan yang lalu 90 orang, 2 bus. Tapi nak nanya kata nak sampai 90 orang lah Pak. Nak sampai kata 5 wali orang. Abi turun ke bawah wali. Tak tolok dia Pak. Dia lah turun umur 62 mun Bu. Dengan izin Allah sampai berkata. Betulak jam 4 sore sampai di atas di Gua Hira tu Bu, jam 6 lewat 10 minit. 10 kali dia berhenti Pak. Dak siko suka luangok lah, siko. Ada kata, kamu dah kita uwi je Pak. Date batu godang-godang buat titi si bodat kan. Alhamdulillah, dak tiba date nangi dulu, terharu. Nabi 6 bulan berulang kami. Awak sekali kau cecondo, ya Allah engkau ya Rasulullah. Mulianya engkau Rasulullah. Topik yang paling sulit kau jangkau untuk beribadah bersunyi-sunyi di Gua Hira itu. Jadi tengah jam nangis je Bu. Menengok Gua Hira yang tidak tanggung-tanggung. Kalau dibayangkan itu hancur tidak. Terbayang Rasulullah sampai di Gua Hira itu 6 bulan berulang-ulang. Terbayang dia Nabi Siti Khadijah Bu menyambut inyo dari Gua Hira. Takanang Nabi dia Bu, ia dibawa ke seorang pendeta. Kata itu pamannya nama orang Kristen. Ya. Tapi alhamdulillah inyolah menyambut, wahai Khadijah, beruntung kau Khadijah. Abang kau nak orang semerangan Khadijah, abang kau nya di orang godang Khadijah. Ikut Nabi akhir zaman Khadijah. Di mana bocor dia pamannya Bu? Waraqah bin Naufal nama. Mana macam di Injil. Jadi pulanglah Khadijah pelihara lu elok mu. Tu godang hati dia kini nak nahu Khadijah lagu.
Apa ndak ibu hati Nabi. Ladu meninggal dunia, leluasa orang kafir Quraisy mengejek Nabi, mengganggu, bahkan ingin membunuh Nabi. Nabi pergi ke Taif Pak. Dari Makkah ke Taif 1 kilo bu. Ya, pergi Nabi ke Taif nak mencari jamaah saja. Boleh ada pengikut Islam. Ternyata baru sampai di perbatasan, tiba orang melempar dengan batu. Berdarah punggung kaki Nabi dilempar di orang. Nabi sembunyi di satu tempat berdoa kepada Allah. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Tunjuki kaum dan ya Allah, karena mereka tidak tahu apa sebenarnya sebab ini. Tempat itu sekarang dibangun masjid kecil bu. Tanda Nabi pernah situ berdoa. Nama masjidnya Kuk. Jadi kalau jemaah umrah lalu situ, tak boleh wantinya ada polisi situ. Lambai-lambai lalu menyorangkan ke jemaah. Sudahnya berdoa, tiba seorang orang Nasrani, dipegang tangan Nabi dia bu, dibawa ke rumahnya dia. Namanya Adas. Bawa ke rumahnya, diberi Nabi anggur, diberi makanan Nabi, dijamu Nabi. Sesudah itu Adas langsung mengucapkan 2 kalimat syahadat. Setelah itu apanya, ya Rasulullah, bangunlah masjid di rumah dan kau Rasulullah. Ambil tanah sepuas hatimu ya Rasulullah. Sekarang masjid itu namanya bu Adas Al-Kabir. Situ menjadi mikot, pertama kami mikot umrah ketiga. Nama tempat itu sekarang Qarnil Manazil. Ya, kini sudah tidak ada lagi. Khadijah sudah meninggal dunia. Apa nak ibu hati Nabi bu tekonang jasa Khadijah sadar. Ya Allah, saat itu Nabi sedang bersedih, pe kami kena lempar, pe kami kena ejek, pe kami kena nak munuh inyo orang. Bahkan darah yang mengalir di punggung Nabi dia mengecek dia, ya Rasulullah, kalau sempat darah yang keluar dari tubuhmu menetes ke bumi Taif, kami akan ikut berdoa kepada Allah agar negeri Taif dihancurkan oleh Allah. Apa Nabi Adas copek lap darah di punggung dia, di boti dia, jangan sampai tetes ke bumi. Allah sayang Nabi dia bu, tidak ingin umatnya dihancurkan di Allah. Kalau tidak emak yang beriman sekarang, kemudian anaknya nanti, kalau tidak anak cucu-cucunya. Ternyata negeri Taif hari ini adalah negeri yang sangat luar biasa solehnya orang itu bu. Penghafal Quran terbanyak di dunia adalah di Taif. Imam Masjidil Haram terbesar di Masjidil Haram itu Imam Abdurrahman As-Sudais, rumahnya di Taif. Kita orang umrah akan bisa lewat je bu, tak bisa masuk dalam Bapagau. Nyilau bisanya, tadi lui. Ya, cik ni laun tu ndaklah. Bijadilah jalan tua ikut imam besar Masjidil Haram Abdurrahman As-Sudais. Di Taif tu bu, sosok di Sumber dingin, tengah hari dingin. Ya Allah, indahnya negeri Taif. Kena dapat doa Nabi. Kini sudah tidak ada lagi Khadijah bu. Pada setiap malam Nabi tidur dekat Hijr Ismail. Kau contoh Ka'bah, ya siko apa namanya pintu Ka'bah, ya sebelah kobi bu ada setengah lingkaran namanya Hijr Ismail. Hijr itu bahasa awaknya kamar Ismail, kamar Ismail. Karena dulu waktu bangun Ka'bah Ismail situ lolo, situ babuai, dinamakan Hijr Ismail. Malah itu Nabi situ tegul yang bersama 2 apanya dan saudaranya sepupu. Satu bersama Bapak Hamzah, yang kedua Ja'far anak bin Abi Thalib. Sedang bau mulai nak lolok, tiba malaikat 2, Jibril dengan Mikail. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Allah akan mengisrakan dan memberatkan engkau malam hari ini, karena Allah menengok engkau betapa sangat luar biasanya orang kejam kepadamu. Allah hibur engkau, yuk bertemu dengan Allah. Sebelum bertemu dengan Allah, kita ke Telaga Zamzam dulu. Babo Nabi ke Telaga Zamzam. Dulu tahun 2006 itu Zamzam itu bisa masuk dalam Nabi Ayub. Kenapa sekarang ditutup? 2007 tutup itu gara-gara orang Indonesia. Nampak Ayub dia ngelogak, tajud ke dalam mandi tajud. Orang Indonesia kan cuma itu je. Ada apa kata aku bakal kabau apa viralkan tompek mandi ajaibnya. Banyak orang tiba sedang aku bakal kabau sana. Awak Indonesia ke itu gawat sana. Apa dulu sopa marwah itu dulu bisa nanya kata bu, kini kamu bagau. Kenapa itu bu? Karena orang Indonesia mengambil segonggam untuk jimatnya. Tanah sopa ni yang pergi pulang dah pak.
Sempat sejuta orang bangkit, mami seganggam. Kau abi kita bukit siapa lah. Abang ni polisi kini berpagau, dah bisa masuk lah. Dijaga. Dibawa Nabi ke Telaga Zamzam, dioperasi Nabi bu, dibuang segala sifat yang tidak baik. Jadi sebelum sampai bertemu dengan Allah, harus hati berosio dulu. Dibuang penyakit yang tidak elok. Jadi kalau kita ingin bertemu dengan Allah, memang buang buat dulu bu. Kalau ada penyakit salah satu SMS, sonang menengok orang susah, susah menengok orang sonang. Kalau ada juga itu dia tidak bisa bertemu dengan Allah. Ya ada bertemu kita dengan Allah. Nabi Mi'raj bertemu dengan Allah. Ayat dibaca oleh anak kita tadi. Yang surah anaknya ini Pak. Bertemu di Siratul Muntaha kan. Nabi bertemu dengan Allah Mi'rajnya. Nabi menyebut as-salatu mi'rajul mu'minin. Salat itu mi'rajnya orang mukmin. Nabi Mi'raj bertemu dengan Allah. Kita kalau nak bertemu dengan Allah, laksanakan salat. Salat itu bertemu kita dengan Allah. Al-aso, selama kau bertemu dengan Allah. Kan tak jawab dia ni. Nano je. Kalau kita kalkan salat, sesuatu bertemu dengan Allah, kan lero salat, nyelero, sonang hati. Kita bertemu dengan bos awak. Cuma kan ibu buat tunangan kamu. Kamu tamu tunangan ada ketik berbau bunga hati awak kan. Boleh bahagia aja. Kita bertemu dengan Allah tu bahagia hati awak kan semayang lah. Kau ndak sambil kantu aja takbir ihram. Allah. Dah asal dah ulang dia. Dah ada Allah. Ya. Kau sambil manguk aja takbir ihram ni. Dimasukkan setelah dibuang sodok penyakit yang buruk, penyakit hasad, penyakit dongki, penyakit riba, penyakit namimah, buang sodok, baru dimasukkan oleh Jibril. Pertama iman. Jadi pertama iman maksud Nabi pun maksud iman ke dalam. Kalau awak bila maksud iman nak? Waktu kita mulai lahir, diazankan di ayat Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu masukkan iman dah bu. Cengkok ibu ndak ada nangis bayi dah. Mandang je ke awak dongau dia. Kalau bahasa awak dah, Allah nang godang, Allah nang godang. Tapi tak leo kalau bahasa awak ibu. Cuba beri azan kalau bahasa awak. Lari yang sok. Allah nang godang, Allah nang godang. Kan ancak dah kan. Jadi beri bahasa awak, bahasa Indonesia, bahasa Arab je lah buat. Jangan condong siapa so Gamal Atatürk. Sekolah di Mekah sampai boleh tahun tibanya di kampungnya ditukar bahasa Turki, ada orang Turki. Bapa ibu mati potong tak temo dah bumi dah bu. Laku dah kubur kate je di pocah ada tanah kate boleh. Anda tiga kali buat kubur pocah je boleh. Di atas tu dibuat lah. Akhirnya dah tanah kubur buat simen. Dah teko buat ditimbul dengan simen. Namun tak bisa kubur bohong ya Allah. Betul tu kau lu bahasa. Sekali di Makkah bila penyawa je dunia. Ya. Baik Bapak dan Ibu yang muliakan, dimasukkan iman. Jadi awak dimasukkan iman waktu kita lahir, sudah mandinde bidan, dimasukkan iman dengan azan. Dimasukkan ilmu. Kalau Nabi masuk ilmu dah. Kalau awak bila masuk ilmu, mulai PAUD, TK, SD dan selanjutnya. Tu masukkan ibu awak adalah godang kada masuk ilmu. Jadi ilmu apa Ustaz? Kau dapat pelajari ilmu ya, ilmu yang sodolah te dunia, ilmu akhirat yang bermanfaat bagi awak. Nabi nyuwun kalau ingin bahagia dunia, cari ilmu dunia. Nak bahagia akhirat, cari ilmu akhirat. Nak bahagia kedua, cari kedua. Keluar sudah. Ambil apa ilmunya pokok untuk kebahagiaan dunia akhirat. Kalau kita ambil bu cerita zaman dulu ada kejadian di kampung kami. Kini masih dua akak dalam bu. Namanya di kampung Gadi Manja. Nyo ndak boleh dak mak bekerja. Memasak ndak boleh. Takut kono dia arang. Dulu kan pakai kayu masak. Kini pakai kompor gas. Kaladang ndak boleh. Kalau rumah berpayung takut anak hitam. Anak hijau. Ndak boleh ngapo jual pokok inyo istimewa kan anak je katanya sayang. Orang itu meniayu anak tu. Alhamdulillah dengan izin Allah lagadi
Dapet dia suami bu, ustaz tamat pesantren. Disangka dia ustaz ke anak ancaknya rumah je kerja. Ndak kalau lah disangka anak ancak lamar temu kali dia bu. Hari pertama bu 3 hari sudah pengantin bau. Topik kami sedang kami pasau KPTD nya. Biar apa PT ke bang? Tu belanja. Sorry lah yau nya. Kau tu nak orang tino boleh BPT sorry lah yau. Kalau tino kampung kini ke kampung kami tan BPT tambah le bang nya. Ndak sorry lah yau minta tambah. Orang nang kakak ada cerita tadi bu sorry lah yau. Her laki apa aja aku sorry lah. Tu apa guna bang? Belanja pasau. Den sampai dah bang dan ambil pasau pasau. Ndak pernah sambung gadi ke pasau dah bang. Takuin bang, banyak orang pasau. Tentu iya. Napa dulu apa nya? Dah abang je lah. Isu aja udah tiba rumah. Pokok melawat dua. Kau duduk belakang. Dah abang je lah. Lemong. Kalau abang nak pergi seorang bang. Dibocik keranjang kara dah lu kau nang bunyi. Nang tuan tu dia nya. Lu keranjang kara berlubang boleh diong kan. Nah, bamato nomor itu tu istilah mata keranjang itu tu. Itu tu mulai dia keranjang itu tu. Ni kan bamato boleh diong. Nah tu mata keranjang lah. Pela suami pasau tiba pasau boli sampai macam dia bu. Pertama boli dia kol. Nyokol kan dua macam. Ada kol loba, ada kol diesel. Kalau kol diesel nak tahu buat di tas. Kol loba aja boli dia. Ya. Sudah tu sudah boli kol boli tempe setengah tas dia. Nyok pesantren usah ada taman. Pesantren kan dua kan nasinya keripik ubi tu tempe. Seminggu akan ditahui je dia. Tu tengok ibu Dayan, lah contoh tempe je. Sudah beli tempe setengah tas ribu dibali dia lado 2 mato, maco 2 mato, pulang ambil macam bali dia, pulang. Tiba rumah, sedang bini nak rumah, ketopian orang dulu kan ke sungai. Sesodo mandi situ kau kan. Jadi kampar kan adalah WC terpanjang di dunia. Dulu ya. Adi model ke bini di belatan tasako di dapur di dia belanja dapur nyeloki ke bini bagadi je bu bini dia tino ndak iyo dah serius ke di tu belanja dapur masamu diperkirakan saja pulang abang le makan bang le yolah bang laki pejalan le bu tiba lebih ni rumah tengok belanja orang tak pernah masak tengok apa nak boleh berdaun namanya. Tanya kau mak apa nama kau mak? Lobak nama dia. Kali bawa apa mak? Tumi. Ni tumi apa? Penyekau je lah. Nak dah tunjuk je kau muas suruh masak sedil. Mulai masak lah bu. Pertama dia lobak dia kubak dia. Kelokan dia buang dia. Kelokan dia buang. Ambil buang ke tanah dia pak. Apa ni sudah buang sodor dia. Abang cacat piti. Naji ada isi boleh je dia. Mencari isi lobak. Andek ikut tenang orang di dunia macam silabak bu leputio tanah dibuang le sodo bu dah ada isi boleh juga abang cacat piti ni bang bongak kecana bang bongak ni jangan diu ya? Bukan nak kadu le kau nak berdaun ke lopek bugis kau tu tengok onde tempe cakok ke setengah atas kau tu buka cik onde batanawan ribuangnya deh buka cik batanawan you habis tengah atas bawa buang sodom nyut macam itu tu model tanawan tu tu tanawannya itu tu model ada buang sodom nantu dia tinggal 2 je pak lado cik maco itu tinggalan 2 lepas compak ke tanah tibanya sangat atas habis buang langsung lepas goreng dia lado dengan maco dia bu noji lado di pipi boleh-boleh goreng nantu so dan ala kunyong maco bangki dia makan dia apa maco lado kanta dia boleh-boleh sudah makan balik laki dia bapa cerita buanti tu tahu ya okey ayo mau tanya ibu ya beko azannya dia nak terceramah mungkin airnya bu sudahnya makan tiba laki lama sadi ala makanlah bang tilang sungguh kita tengok dia bang inna lillahi wa inna ilaihi raji'un
Indak kau pipi lah dora. Nyoba pipi dia bang. Iya. Nyanyi. Bule-bule kau goreng iya. Tu tempe ndak kau goreng. Nama mana tempe dia bang? Nambah daun tadi, nambah tunggu daun. Dia bang, batanawan sodo bang, batanawan. Tu mana? Dah buang ke tanah bang. Setengah tas lah. Iya lah yau. Nyanyi. Tu lah bang, ndak kau tumi. Nah, dia ada isi bang. Kau celo isi. Nyanyi. Ia tiap biteraga dia nak kau je. Pela laki ke dapur tengok tanah lah putih dia bang. Tempe setengah tas lah baca kan. Apanya laki daripada isu dah kecewa. Kini lah hancur kuat dia. Corai je lawak je. Corai pak. Pela laki suka kamar. Dia ambil kain sana tungku ke sawung. Dulu kan tak pakai kopor kan. Masuk orang lain kan kau tu dia bujang-bujang tu. Ke sawung je bertungku ini. Pulang lah. Berjojong ke sawung ni. Bertanya lah kata laki lah kalau dia pintu. Mana bang bang? Kau mamak dayan? Yang corai berpisah dah bang. Iya. Betul kau ngau. Nanti bos soci jual dia. Kita lekuk alim potong sana sorau ni. Menangi lah nyobo. Laki lah pai je menangi. Apa pengantin bau? Corai. Nyanyi. Dah mau tetangga datang tetangga kian dia apa kakak. Corai dan kau. Pengantin bau bu? Apa salah kak? Negara ada lobaan tempe kau ni. Dan tuan coro kau dan buang sodo kau. Tempe dan kecil bertanawan kau ni. Lobak dan caisi kau ni. Tolong tek kau tulin di atas pintu dan kau. Apa kata tulin kak? Saya cerai gara-gara tempe dan lobak. Bu, itu bu ilmu sederhana. Masa berbu? Kalau tidak berilmu kan hancur rumah tangga deh. Jadi anak wajar zamannya manjawano semuanya masak. So kecewa lah kisu bu. Jadi menyemanjanya jalan aja masak. Pergi amat sado. Isu lah gadi pepaya so. Kecewa lah kisu tak pandai masak. Semuanya lah nak darah. Satu itu dunia baru yang. Kalau apalagi beribadat tidak berilmu. Ada satu karikatur. Penyaman ada ke anak solat nak nyama. Saya enggak bisa solat mak. Rupanya orang Medan bu. Ya, ucok rupanya. Saya enggak bisa solat mak. Ikut aja kata ayahmu. Apa yang dibuat oleh ayahmu ikut. Apa yang dikatakan oleh ayahmu ikut baca. Pela ya solat lebu di balai-balai bambu. Balai tapi pada ya. Tak boleh semayang, tak pakai ketika solatnya bambunya solat zuhur. Mulai semayang lah. Selelok ayah bangkit dari sujud, langsung hidung tersopik di bambu. Lu sakit dah pak. Kalau bambunya api ke sakit. Hidung tersopik di bambu. Langsung spontan ayah ngecek. Aduh, sakit ke berdarah deh. Anak terkadang pasal nama deh. Apa saja dibuat oleh ayahmu, ikuti ayahmu. Terkadang dia anak ayahnya buat aduh, anak dibuatlah pakai irama tu. Aduh, nyanyi. Apanya ayah? Wah tu sapi juga. Baiklah ibu yang kamu muliakan. Itu kan tak berilmu dah pak. Jadi usah ibadah sadoh. Setelah dimasukkan ilmu, dimasukkan hikmah, dimasukkan penyantun, dimasukkan penyayang, lah masuk yang baik-baik saya saudara, baru berangkat Nabi dari Masjidil Haram, lanjut menuju Taibah. Taibah tu ditukar kemudian namanya Yasrib. Yasrib ditukar namanya dengan Madinatul Munawwarah. Sudah di situ Nabi suruh dari Jibril salat 2 rakaat. Sudah salat, bertanya Nabi, ya Jibril, mana dia salat tadi? Muhammad, itu sampai salat tadi namanya Taibah. Kemudian kau ditukar namanya Yasrib dan kemudian kau ditukar nama lagi dengan Madinatul Munawwarah. Sampai kini Madinah juga nama kan. Sahabat Jibril ya Muhammad, isu engkau akan hijrah ke siko dan engkau akan meninggal dunia di sini. Jadi Nabi lantu di sampai matinya di Madinah pak. Dia kalau sahabat dia Allah lah keadaan misalnya Pak Muslim apa akan mati di Pulau Jambu kuat. Waktu ceramah dan nak kau maju lebu. Ya. Untuk tak ngawur ada sahabat di Allah kan. Kau misalnya Nabi lah sahabat Jibril kakiannya kebetulan di situ mati. Situ kubur kali Nabi tu.
Baiklah Bapak, lanjut Nabi singgah yang kedua, namanya Madian, satu pohon tempat istirahat Nabi Musa waktu dikojok oleh Fir'aun. Solatlah 2 rakaat. Sudah solat, bertanya Nabi, mana tadi dia? Itu Madian, tempat istirahat Nabi Musa waktu dikojok oleh Fir'aun. Singgah yang ketiga, namanya Bukit Tursina, tempat Nabi Musa bercakap-cakap dengan Allah, tempat Nabi Musa menerima tongkat mukjizat, tempat Nabi Musa untuk beribadah kepada Allah. Jadi kalau Nabi Musa ibadahnya ditentukan tempat. Kalau nak bercakap dengan Allah, nanya ke Bukit Tursina. Ya. Lanjut Nabi yang keempat, singgah pula di Baitul Lahmi. Kalau orang Kristian nyebut Bethlehem. Baitul Lahmi itu rumah daging, tempat Nabi Isa dilahirkan. Di desa Nazaret, doket negeri Sam Palestina. Lanjut Nabi, sampailah Nabi di Baitul Muqaddis. Laponu Baitul Muqaddis Pak. Tak dapat Nabi masuk. Nabi pas di ujung di pintu belakang sekali. Tak bisa masuk ke depan isyarat. Lasosak. Siapa orangnya Bu? Para malaikat, para roh-roh Nabi telah dahulu ditubuh kasaukan ya Allah. Mulai Nabi Adam sampai Nabi Isa nawur dalam saudara Pak. Kalau Allah menghendaki, nah apa Allah bisa dia. Orang mati saudara Nabi dah. Hadir di malam tu kali. Ya, azanlah Jibril. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Kau contohnya Pak, tak sebanyak tu azan. Mereka pulang wawu dan, ya, lah wawu lah Pak. Undanglah kalian, tinggal 2 azan ni. Kau contoh awal azan Isya lah kan. Dia buatlah Isya mereka lama no. Sudah azan Bu, nya macam imam le. Siapa suruhnya dia imam? Nampak tu Adam, tu datuk jadi imam tu. Ajarlah Jibril, malu dah Jibril. Tu ada belakang Jibril yang tak berdosa. Dia tak makan buah khuldi, potong malu dia. Orang berdosa belakang, dia orang kotor depan, tak sesuai. Suruh Nabi yang kedua menolak, suruh Nabi ketiga menolak. Sampai Nabi dipelang sampai Nabi Isa. Seorang lah menjadi imam, malu sama Nabi awak. Akhirnya dipeganglah di muka Jibril, pengen Jibril belakang. Ya Muhammad, anta imamul mursalun, anda imam para rasul. Nabi tak mau elak je lah Pak, nya tak ada orang lah. Kalau main elak je lah, di belakang lah, pintu lah Bu. Ya. Jadi kalau ada 3 buya di belakang imam, payah je imam Bu. Buya lah jadi imam. Jadi badan lah, kurang sehat lah. Ya. Buya lah. Dan pendek apa soal boleh jadi imam. Alasannya. Ya. Jadi kalau banyak buya lah, payah lah jadi imam Bu. Ternyata apa dek Nabi suruh jadi imam? Nabi itu tuan rumah. Nah lain-lain kan mati saudara Bu. Tak mungkin jadi imam lah mati kan. Tu Nabi jadi imam. Jadi dari siku apa arti dia Bu? Sebaiknya imam itu adalah orang yang berdomisili dan tinggal di kampung itu. Kalau ada tamu datang sesuruhnya jadi imam. Ini antu bosor dia. Ya, tak supaya nak buat saya buat jemaah kan itu. Itu artinya Bu. Lanjut. Lelok kan? Nanti lu ya lu lawi dia. Abi kita nak ceritakan apa dia tengok di Isra, ndak kita ceritakan panjang. Ada ompek boleh yang ditengok Nabi waktu Isra. Dari desa Nazaret sampai ke Muqaddis. Tiket ompeknya ompek boleh macam ditengok Nabi. Kalau cerita itu 1 jam itu ya. Nanya kita kata miarat kita lagi Bu. Di langit pertama Nabi mengucapkan subhanallah, subhanallah. Bertanya Jibril, ada apa Muhammad? Orang biasa subhanallah aneh. Dan nak tanya Jibril, itu siapa Jibril nengkodang tu? Itu Datuk Adam. Datuk Adam dalam sajid tadi. Iyo, cakap nak sekodang ko. Kalau inyo dibuat kodang ko, dia Allah sajidnya seorang, dia sesat. Berapa tinggi Nabi Adam Bu? 70 meter. Kalau 70 meter tinggi, paling kurang lebar Bu 8 meter. Ini seorang, dia muka seorangnya kan. Di langit pertama ditengok asli di Allah. Itu Datuk Adam. Kenapa dipertemukan dengan Nabi Muhammad? 7 langit dipertemukan di Allah, 8 orang Nabi. Itu pelajaran saudara Bu. Dah dipertemukan dengan Datuk Adam. Hai Muhammad, itu Datuk Adam dahulu tak makan buah khuldi. Allah melarang tapi dimakan juga. Akhirnya Allah keluarkan dari surga. Datuk tak campak ke India, Niniok tak campak ke Jeddah. Tiba di India, Datuk langsung sujud membaca doa taubat.
Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Oh Tuhan, kami sudah berbuat aniaya atas diri kami. Kalau tidak Engkau ampuni, termasuk kami orang yang maugi. Bapaknya lah membaca buku, ada sejarah mengatakan yang paling kete Pak, sampai puluh tahun. Tapi ada keterangan lainnya sudah 30 tahun Nabi Adam sujud. Gara-gara buat dosa cik. Cuba bayang awak Pak. Awak pokali berdosa, po tahun tobat bau. Nabi Adam cik berdosa 30 tahun tobat. Sujud dapat, tak ada duduk-duduk dah. Dia menyosal. Tu dia bu mana melokok ke bumi dah aja berjanggut itu tumbuh urek. Nabi Adam tadi. Kelamu sujud dah kan? Itu tu sejarah kami lelaki dia berjanggut, dia berkumis. Ni melokok ke bumi kamu ada taubat. Nenek ibu-ibu apa ibu-ibu dia ndak berkumis dia ndak berjanggut. Ada orang Tino berkumis bu. Ada, tapi tidak banyak kan. Seorang-seorang ada. Artis ada mah namanya Iis Dahlia. Tu ada kumis ketek. Tidak juga cina kumis laki-laki pada. Kenapa perempuan tidak berkumis bu, tidak berjanggut? Karena nenek Hawa sampai di Jeddah tidak sujud, duduk togak nangis tawi itu lonsornya Pak. Tidak ada tolak tumbuh. Untung nenek patang dah sujud bu. Kalau sempat sujud sudah tua. Kami laki-laki Pak kalau berkumis berjanggut ganteng kami dia. Kalau ibu berkumis berjanggut cenderung mau. Kau nak percaya cubalah dulu balik beko pada apa-apa, pelah balik dulu. Tiba rumah belem kuah. Ambil sapu hijau bu dilem siko. Selalu awak abang pulang Assalamualaikum punya bang. Hari. Dan kau nak pension. Ya. Kalau ibu berkumis berjanggut tak ancak dah bu. Kami kena gantengnya. Apa yang dia kalau berkumis ganteng dengan bu. Kau kumis siko tumbuh cik siko cik. Mau cukup warna kan cenderung tugak gol je. Ya. Dah. Baik, kembali awak ibu ya. Jadi seninyo dan ibu-ibu yang ada berkumis kerana ninyo tetap tobat kepada Allah tapi tidak sujudnya. Dah cenderung Datuk Adam. Lanjut langit kedua bertemu dengan dua orang nabi. Pertama Nabi Isa, yang kedua Nabi Yahya bin Zakaria. Nabi Isa itu ajaran ke Nabi Muhammad. Ya Muhammad itu Nabi Isa, tukang obat di tengah masyarakat. Nabi Isa tu bu, umatnya kalau penyakit kulit, penyakit panau, penyakit kuruk, penyakit kudis. Datang Nabi Isa, disuap sapu usuk tangannya bu. Bismillahirrahmanirrahim. Isa kan mengusap arti. Ayo usuk dia dengan izin Allah sehat saudara badan. Apa arti ke Nabi Muhammad? Ya Nabi Muhammad itu Nabi Isa. Jadi ubek di tengah masyarakat. Kalau kau bisa Muhammad, jadi ubek di tengah masyarakat. Jangan jadi penyakit. Enggak ada jadi penyakit tengah masyarakat bu. Ke kampung kami itu ada. Kalau rapatnya, berundangnya pasti bertumbuh. Bertumbuh pak nyampe sarana. Kalau tidak temo tiba di lurun tumbuknya. Sarana apa lah rapat? Kalau kecil itu seorang awak je lah rapat. Sudah itu tidak diundang orang. Tidak diundang tiba je bu. Memang celaka pun nak bertumbuh je kira. Itu namanya jadi penyakit dengan masyarakat. Awak jangan jadi ubek awak. Kedatangan kita ditunggu orang. Kalau hadir kita orang sonang. Itulah jadi ubek. Nabi Yahya bin Zakaria. Kerana beliau adalah ahli syair. Beliau ahli sastra. Keluar kata-katanya sastra apa? Hiduplah kamu di tengah kehidupan, Anda akan hidup di tengah kematian. Jangan mati di tengah kehidupan, Anda akan mati di tengah kematian. Itu Nabi Yahya bin Zakaria. Hiduplah kamu di tengah kehidupan, Anda akan hidup di tengah kematian. Apa paham tu? Orang wirid, awak wirid. Orang bermasyarakat, awak bermasyarakat. Itu namanya hidup di tengah kehidupan. InsyaAllah akan hidup di tengah kematian. Lah mati wasuk nama duit je lah bu. Kalau kita meninggal mengalu orang dadang serine bu ni, si anu meninggal dunia. Apa nak cak pongai dah kau dek? Kau ya habitu kampung awak ya ke.
Ancak pongel dulu. Ke pendek umur ya kau nya ancak pongel. Kita hadiahkan lepas dia kita doa ninya. Dek on dek. Itu orang yang hidup di tengah kehidupan. Bilanya mati tetap hidup namanya. Jangan mati di tengah kehidupan, anda akan mati di tengah kematian. Orang wirid tidak pernah soto, orang bermasyarakat diikut. Tidak ada cik jual cik lolok kampung tu ini. Tidak ada kegiatan orang soto cik jual. Itu namanya mati di tengah kehidupan. Kita akan mati di tengah kematian. Bunyi Sri Deso, ton, si anu meninggal dunia. Orang mana lah kau? RT sekian hati awak kau. Tak kenal leh kau. Ambil aja no anjuran tak ada, tak kenal. Lah tak ada no anak awak tu. Kenal juga anak awak tak. Dah. Jangan sampai mati di tengah kehidupan. Lanjut langit ketiga. Bertemu dengan Nabi Yusuf. Orang terganteng di dunia setelah Nabi Muhammad. Nyinyo dapat nama dulu, nyinyo lahir dulu pada Nabi Muhammad. Nyinyo dapat nama. Sudah apa ganteng bu? Nampak air lewat di tenggorokan. Tak ada orang kini bu. Hancur cantik artis di ibu kota dalam kelawan Nabi Yusuf. Nampak air lalu lingkungan. Onde macam apa ganteng ni bu? Lesa monde yang cuba tengok. Ya. Dayan jangan ayu le bu, botol kelulu dak kan nampak. Ya. Jauh tu beda. Ya, ambo pernah ceramah di apa bu? Di apa nama Pancuran Gading. Dekat Tapung. Jadi berbisi oleh protokol kena togar. Buya, kau ceramah bahasa Indonesia 1%. Tak ada orang cuci kau orang Jawa sudah desa orang cuci. Saya ini soalnya protokol no orang cuci. Dia semangat dari itu kadang betul bahasa Jawa. Nabi Yusuf nampak air lewat lingkungan nyeden. Jadi ada masa seorang terkadang ini dua di tiang tanya Ustaz. Silakan Mas, ada apa? Kami nak ngerti bahasa Ustaz tadi. Yang mana Pak? Ngan tadi. Ngan kau nang lagi Pak. Bota bayang dan salah. Pak itu bahasa Kampar Pak. Apa bahasa Indonesianya? Tenggorokan. Bahasa Kamparnya ngkungan. Waduh, nyinyo, jauh jaraknya nyinyo. Kan jauh jaraknya Bu. Tenggorokan sama dengan ngkungan. Dah kena okey. Tu heran masalah. Jauh beda bahasa Indonesia kan. Nah, ternyata apa yang ambil Nabi Yusuf bu? Nabi Yusuf orangnya imannya kuat. Dirayu di Zulaiha ndak tolak dah bu. Payah cik man cerita dah bu. Ganti nom rayu awak. Awak nak melak. Tu payah cik kadang-kadang. Awak merayu Antino. Yang ku Antino merayunya bisa dia melak. Luar biasa bibur. Kuat imannya. Nabi Yusuf itu tidak pendendam. Abangnya dulu mencampakkan ini dari sesumur. Akhirnya beliau ditolak saudagar, dijual ke Mesir. Diboli di Raja Mesir namanya Kipir. Akhirnya Kipir meninggal dunia. Alale bu. Nya Zulaiha adalah mula Cina ke Yusuf. Lah meninggal laki betunya Zulaiha. Bang Yusuf, cinta lama bersemi kembali. Ada izin Allah nikah lah Zulaiha dengan Nabi Yusuf. Coba ibu bayangkan ibu. Nabi Yusuf tidak pendendam. Cuma apa abangnya itu masuk sumur, lainnya di raja Yusuf dah datang abang kekir. Tak pernah ada niat di hatinya untuk melopen dendam. Setelah tiba abangnya situ dah untuk bahasa Yusuf dari. Diberi makanan je banyak. Makan Pak. Aduh ayah kalian leh. Ayah kami butuh. Siapa nama ayah kalian? Nabi Yakub. Nyantur Yusuf dari situ abangnya. Dia abang nantunya dah. Ayah kami butuh. Dia apa nangis? Adik kami makan di serigala. Yusuf nama. Tu dia melama nangis butuh atau ayah kami. Yusuf dia tiba. Ngaji serigala makan ini masuk sumur. Suwana ayah kalian muka memo. Suama. Akhir dan bayi gandum 7 kali. Habis 7 kali ke kau mai balik mu. Buah ayah kalian. Aduh abang adik kalian leh. Leh abang kami Bu Yamin nama. Bu Yamin tu saya sama dengan Yusuf dah. Dan 7 cik saya sama enggak. Apa kami saudara semua? Boleh tiba di kampung lah. Buat 7 kali ni lotan gandung ke muka ayah ya. Kedi beda raja raya hati-hati ya. Tak boleh dia ya. 7 kali ya. Kami makan gratis ya. Isu lagi 7 kali kau suwon kau kena ya. Bos saudara ayah bo. Abang Bu Yamin bos suwon deh.
Dah isu dah nak kini kau ken balik. Jumpa raja ya bongi dia jurnya. Biar bongi kau ken. Apa boleh itu bu? Lokek bau Yusuf dah di baju abang dah. Bapa guna Nabi Yakub. Ku anak dia yang engkaunya. Jadi sen Nabi Daud tu dia kau anak. Tu dia bu. Cendah awak aja balik tamotong. Kelokek bau. Ya. Tiba lah ya lah bu. Lah tak apa-apa di bo dia lah. Di sahabat dia Yusuf. Seluruh yang apa-apa ada bertujuan kamarnya cik seorang. Dan apa sangka Bu Yamin kecil dia dengan orang tua kau sekamar. Ni tu teori kakak Yusuf dia dan saya sama. Masuk dan sekamar raya dia. Lalu lok sudah bu masuk Yusuf dalam kamar raya dia. Assalamualaikum Bang Bu Yamin ni. Ya memang kakak injo. Tokok je Bu Yamin. Waalaikumsalam. Ya raja ya. Jangan panggil raja. Diam. Amba tanya dia ke Bang Bu Yamin. Ada adik abang yang hilang. Le Yusuf dimakan serigala. Adik-adik dia nyambui. Nyembuh main bola kaki di hutan. Dia makan serigala. Butuh mata ayah kami dia menangi ke bagian Yusuf dia. Ke baju dan baju dia. Nye Bu Yamin dia bu. Ke baju ayah dah baju Yusuf dah. Tu musim atau ayah. Kalau bila dia menangi kau tu palap dia. Nyembelope ke rindu. Nya cendah apa wajar Raja Yusuf dah. Ada tilalik siko dibuka di Yusuf depan nya tu tidak serban dia. Kau tu dibuka dan nampak tilalik kau. Dia dari Yusuf di polu dia. Langsung Yusuf menyampaikan ayah dengan Yusuf gaya. Dia ambil dari Yusuf baju dia ni ya. Okay. Dilap ke mata Nabi kepada mata ayah dengan izin Allah menyolang mata Nabi Yakub. Itu bu pemaaf tu sudah pada ondam tu bu. Awak kan kadang-kadang ikuti payah makai. Jangan ke orang lain. Ke kakak ada ondam je. Wasul. Sayang nama kenyo lu. Dilako nyala tu kata seorang je. Ikut salah jan hilangkan ondam. Langit kompet. Ikut lah kan tu ke bu. Lama no kan dari tan. Nah. Ni makan ya. Alai. Alhamdulillah. Kalau tak makan sudah lah. Yang keempat lagi sampai bertemu dengan Nabi Idris. Nabi Idris kau tukang jahit. Tapi menjahit dengan listrik dia bu. Dengan jat tangan. Setiap jarum masuk cik tasbihnya. Subhanallah. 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 Apa arti dia tukang jahit ke saya bu pak? Bila bulan Syaban Ramadan itu dah saya bu menjahit lah. Walaupun Nabi Idris sebui dia menjahit, namun tidak pernah luput berzikir kepada Allah. Awak cerita itu contoh. Contoh apa sebui? Sebui di kebun, sebui di ladang. Mana sebui? Sebui dia mendapat menantu. Solat jangan luput. Ikut pengantin baru na zuhur, lasab, asar, lasab dan semayang. Nyukan calon ayah, sang ke calon ama. Kau tu pengantin baru, najis semayang zuhur. Mengangguk tapi entah sejam. Menganggap mana tak ribu ya. Tangan lebong ada salam orang. Mata lebuto dia orang memoto. Semayang dah. Awak kan calon ayah. Calon seorang calon nama. Walaupun dia anak sudah buku lelah anak awak. Ya iya banu nak semayang tu pengantin bau. Dia pengantin bau jong kau ibu. Bininya kebetulan tak bawa tadinya ponek. Nya nak pai cekoi jepi ponek dan nya agak di pagi bampunya sekolah. Biarlah bini istirahat. Biar ada abang kau parah, pay bang nanya. Ya, tu dia bini awak pasal ponek. Tapi jadilah bu, nyerela, biarlah bang dan doanya lah bang selamat. Ayolah nya dah. Tu dia bu. Dan babi ini jadinya bu. Pakai boleh juga bini, pakai duduk pengantinnya bu. Bila siapa ke bini dia sudah zuhur konan bodak monya. Semayang lalunya dah. Dan kalau semayang sudah dadirnya, amun daknya. Lain-lain. Jadi tiwaknya. Sudah zuhur kami buka dalam nak bu, badak bu. Jom ampek buka lah nya. Ngapo te dunia ko nya. Nya patu je iyalah bang nya. Dah, apa nya abang je bang nya. Ayo kenapa nya dia dadir nya kan leluhui je. Alhamdulillah bu. Kini kalau ceramah dia nya dia tak berbuat nah. Sonangnya bu kalau berbuat dia menongkol dah tidak. Wang suni tujuannya menjadi kan. Awak tidak berbuat. Jadi semacam apa sebui awak, jangan lupa beribadah kepada Allah. Ikut pe sungai hijau nak semayang. Tidak okey sungai hijau tu.
Padahal tak hijau sungai lah kau. Ya. Langit kelima bertemu dengan Nabi Harun. Nabi Harun dua warna janggunya, sekawai hitam, sekawai putih. Apa artinya hitam bu? Dan hitam itu Nabi Harun sangat penyayang kepada orang sebaya dengan dia, orang kecil daripadanya. Janggut putih, Nabi Harun sangat hormat kepada orang tua, baik orang tuanya sendiri atau orang tua umur dari dia. Itu Nabi Harun. Dan cuma anak muda kini bu. Awak dulu pun konang wak. Kalau nak dulu orang tua wak. Dulu tu nyawa. Kemudian itu wak. Permisi kami itu nampang tu semalam. Anak muda kini cuba ibu tengok aja. Lalu kan tu bunyi kelason di sesangi ni. Tok. Ni tahan bola tu selubang. Indah mati tu. Ni. Azab wak dia ibu. Berbeza akhlak kini yang kau mah. Lanjut, langit ke-6 bertemu dengan Nabi Musa. Nabi Musa su asal katanya Musa. Singgodang dah bu. Pici Musa jangan betul kau bahasa awak dah. Kau betul kau bahasa sebagai bang, ada kain kani sosha. Tak aja laki. Apa singgodang? Oh, merat malam tadi kau nyanyi. Nyape nyanyi laki dia. Balik sabun nyanyi. Nyapo sabun nyanyi laki. Satu laki buat sabun. Balik rinso nyanyi. Banyak kali sosanya, sodor kali sosanya. Ikut cik Musa ni bu. Musa tu asal katanya Musa. Artinya pertama pencukur ajaran yang dia dibuat oleh Fir'aun. Kebatilan dia buat Fir'aun, Musa yang menghancurkan. Yang kedua kayu yang dihanyutkan. Kayaknya kata kaciknya dihanyutkan di sungai Nil. Kamu mimpi dia bu. Malam ni bermimpi Fir'aun kayu godang tumbang ditimpa istana, hancur istana. Di pagi dikumpul dukun saudara. Ai dukun-dukun, malam tadi dia bermimpi kayu godang tumbang ditimpa istana awak dia, hancur saudara. Ada apa sebenarnya? Nunjuk dukun seorang. Tuan Raja, bahaya mimpi Tuan Raja, akan lahir seorang anak laki-laki akan menghancurkan Tuan Raja. Enggak boleh. Dibuat peraturan oleh Fir'aun, siapa yang melahirkan anak laki-laki bunuh hidup-hidup. Jadi waktu Fir'aun berkuasa, anak laki-laki dibunuh. Jenis lahir laki-laki bunuh. Kalau zaman jahiliyah perempuan dibunuh. Di zaman Fir'aun laki-laki dibunuh. Berjalanan dua kau tak ada orang lagi. Ini cerita tu orang laki-laki perempuan. Bencong tak apa orang. Kan? Dah amak Musa mulai sakit melahirkan. Kupaturan sedang berjalan ke bu? Nanyolap kepala intel. Kau berkopung mah ke bu? Nyola la nampak dia la selembulan hamil, la di kopung mah. Nanya kepala intel, bu, le aman bu, aman. Nyaman ni. Turun kepala intel tadi balik bu. Waktunya turun lahirlah Nabi Musa. Nabi Musa lahir tidak menangis. Kalau menangis dong, waktu kan peliliang Nabi Musa lahir tersenyum. Manang ke ama, hai nyanyi. Apa nyama? Orangnya nak. Nyawa biasa orang nangis-nangis kok hai ya. Dah aman nama abu takui didukung anak copet. Aku amat Nabi Musa ke ya amat Nabi ke jeba buat lesul. Kau sudah melahirkan sebab dukung haji. Ibu bontan so. Dan nampak dunia sudah tu. Ya, bubuni serine bini sianu sudah melahirkan menukung anak. Itu je kawan nak mampu dirinya. Amat Musa langsung didukung ada bu diantar ke dapur. Tiba dapur masuklah Musa so kancah godang. Di bayayu ya bu, di Nabi bawah. Rencananya, beko kalau bertanya, Fir'aun dan seluruh polisi-polisi kan menjaga orang, sabun mau bayayu. Nya Musa dalam ni bu, ditutui datil. Nya duduk ke melahirkan tadi dia. Selain nya duduk tiba kepala intel tadi. Bu, amannya bu, pajilah lahir. Amannya nya. Adi ibu ngecek lama-lama deh. Dongolah api bu, lagodang dapur, ngaloga ayu. Menang ya Musa tapi ayu masuk ke dalam modo. Ya Allah, mati anak dan ya Allah dia yang sama bu ya Allah, ada godang api ya Allah. Tolonglah ya Allah, bubarkanlah orang jago malam kau ya Allah. Rupanya Allah mendengar jeritan ibunya. Apa jika boleh intel? Seluruh penjaga malam hari ini pulang, enggak ada yang melahirkan. Lah pulang saudara buka kajau lah amat Musa ke dapur. Menengok anaklah terbayanglah jogang. Selelok dibuka tutup ibu nampak Musa mandi berkecimpung dalam ayu angin. Apanya Musa? Apanya mak onde na? Itu tak orang mana orang kerana. Angin ayu dak dia apa jong na? Apanya Musa dia? Hui. Ya. Siapa bisa itu bu?
Maka aman di dukung anak di Qalu Musa dari ayu angin buang turun ke sungai Nil buangin bu. Selamat jalan nak. Hidup kau otomatis aku serahkan kepada Allah. Pagi dia singgah le kota Nabi Musa bu di sungai di topian Firaun. Ni itu di pantang. Situ lah singgah. Kota Musa hanyut mengikuti aliran sungai namun tidak tenggelam. Kebetulan bini Firaun perempuan yang soleh nama Siti Asia. Namanya nyosar ke sungai dia ada kota ditengok oleh dia dua anak ganteng ada di nyosar bu langsung anak bawa pulang bang Firaun apa siang tapi anak dan bang ganteng bang tino tu jantan bang bunuh ada seorang kau janda bang atas cara kau jelahnya nyo Firaun sangat takut ke bini bu apanya bini bikuin letih guai Musa dan Umar nah menangi juga yang Musa. Bang, ini Asia. Tolong umumkan di tengah masyarakat, bang. Siapa mau menyusukan anak awak gaji di istana. Diumumkan Firaun seluruh ibu-ibu, apa-apa nama surah. Siapa mau menyusukan anak kami gaji di istana. Nunjuk ama Siti Asia, ama Musarbu. Dia yang sanggupnya. Tapi sanggup anak. Ayah Musa kepala TU di istana Firaun. Kinilah masuk lu Musa dalam. Kinilah masuk lebih inilah 3 anak dalam. Doa tu di Firaun. Inyong kodang. Kojo Allah lah betul rahsia Allah lah. Selelo tiba dalam dipegang dia omar Musa bu ono nangi. Betu di Siti Asia. Anak kau kan. Iya. Rahsia awak ya kau. Yolah kau nyanyi seorang lo kan. Akhirnya ibu Lala seminggu dah pegang Firaun imbau dia. Bang, kami. Indah pas sayang ke anak. Pegang. Dia takut ke bini. Mami dia pegang. Dia betul dia apa nama macam ni kau kan? Dia guna jematan tangan dia. Dia anak ganteng, anak ayah. Nampak dia Musa dia jago Firaun panjang. Ada gang. Nyenyo. Indah putri ibu kuya. Kau jangan lain dia. Nanti compat Musa dia kuang tisu membunuh dengannya. Datang siapa punya masa kau? Ampun siap. Tidak ada kau garanya kau. Nah nampak kau kaya kuyak. Nya bang salah bang doa ke janggu pagi sira bau. Ibu tidak bang percaya Firaun bu. Mai wa uji. Dia ambil dia Siti Asia bu bawa api cie. Ame sungguh bawa api sungguh. Kau jauh Musa, kau jauh. Kau jauh Musa pun mangkak. Nya 2 ayu mula pada mangkak. Sudah awak 2 tahun memangkak. Sudah tiba dak ke apa nak dipegang ame dia bu. Musa rantu dia nabi dia mah. Topo dia Jibril. Jangan. Ni pegang api dia. Pegang api dia. Orang anak-anak kita kalau megang kan masa seorang kali dia. Tu dia Nabi Musa tilu. Karena tabakau lidah masa kecil maksud api 5 orang dia. Karena bang percaya paji itu kau dan percaya je kau nyanyi. Israel ditanda Nabi Musa bu dia Firaun ada meja gagali bau dia hantar Musa tumbang Firaun bu. Nah dia ambil kapal dari bawah tiba Asia. Bang jangan dibunuh bang ampun sia terakhir sia ada beberapa sia. Jadi Firaun bu itu lo untung takut sama bini. Barang siapa takut sama bini Firaun bu. Ada orang sikot takut sebab ini ibu? Tidak ada pak. Berarti apa-apa acak-acak takut pak. Kalau ada iyo, biar kau tiba rumah kena bangi dia kan. Untuk tidak ada nyanyi. Baik lanjut kata dia bu. Sampai kepada lagi ketujuh Nabi Ibrahim. Seorang Nabi yang sangat patuh kepada perintah Allah. Walaupun mesuruh dia membantai anak, dibantai bu. Kalau itu perintah Allah. Itulah jadilah kita seperti Nabi Ibrahim patuh kepada perintah Allah. Nanya kata sampai Sidratul Muntaha Rabbul Adar di bawah aras Nabi menerima perintah salat. 1 tanda tanya 5 rukun Islam sampai dihantar Jibril ke bawah. Syahadat dihantar ke Nabi. Puasa dihantar ke Nabi, zakat dihantar ke Nabi, haji dihantar ke Nabi, salat dijemput ke atas. Kenapa? Kalau ada tanya orang kenapa salat berjapui? Jawabannya 3 pak. Kalau jujur pak, dalam orang, enggak 2 menit ibu, sabar kejap ya. Kenapa salat berjapui? Jawabannya 3. 1,
salat adalah tiang agama. As-salatu imaduddin, paman aqamaha faqad aqamadin, wa man tarakaha faqad hadamadin. Salat tiang agama. Siapa yang menegakkan salat, inya menegakkan agama. Siapa tidak salat, inya dimancukan agama. Kalau ada dalam rumah seorang nak salat, itu ti orang nak mancukan agama dalam rumah tangga. Kalau ada di satu RT, ada seorang nak salat, itu ti orang mancukan agama dalam satu RT. Dan satu yang kedua, kenapa salat dijemput? Salat adalah amal pertama nanti diperiksa di hari kiamat. Awwalu ma yuhasabu 'abdi yaumal qiyamah as-shalah. Amal pertama diperiksa dari kiamat salat. Iza salahat salaha sairu amali. Bila salatnya bagus, yang lain ikut bagus. Tidak berperiksa, Bu. Wa iza fasada sairu amali. Bila salatnya banyak yang tinggal, banyak yang kosong, maka seluruh amalnya akan diperiksa satu persatu. Mulai balik berakal jam 6 pagi, 6 lewat 1 menit kira sawang, kena diperiksa sodom. Kalau salat tidak lengkap. Ketiga, kenapa salat dijemput? Salat tanda hidup atau matinya manusia. Le salat hidup dia, tidak salat mati dia. Mana dasar? Innama masalah salati fiddin kama salir ra'si fil jasadi. Kedudukan salat dalam agama sama kedudukan kepala dalam tubuh. Orang tidak punya tangan, insya Allah masih bisa hidup. Orang tidak punya kaki, insya Allah masih bisa hidup. Orang tidak punya kepala, mati. Siapa tidak salatnya Nabi, sama tidak punya kepala. Berarti orang tidak salat, itulah jenazah-jenazah yang berjalan di muka bumi ini, Bu. Dalam pandangan Allah jadi jenazah. Salat. Ayam panayo sampai ke dapur, mamakan nasi abika sodo, mamakyo kita na di dalam kubur, salat dan mengaji babu tidur. Orang yang tidak salat itu, Bu, dari dunia sampai akhirat, dari kubur sampai akhirat nanti akan selalu menerima azab dari Allah Subhanahu wa taala. Sekali kita Isra dan Mi'raj, selalu mengintrospeksi diri kita, bagaimana salat kita, bagaimana salat keluarga kita, anak dan cucu kita. Kalau ada yang kurang alunnya salat, kita didik sama-sama, Bu. Qu ampusakum wa alikum nara, pelihara diri, pelihara keluarga dari ancaman api neraka. Itulah ceramah kita malam hari ini. Memang lama ceramah, Bu. Mohon maaf kalau terlalu lama. Memohon di mana kekurangan dan kejagalan. Terima kasih atas segala perhatian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.